Fi'n meddwl... Ddim o gwbl. Real trio i danfod hwnna i fi, cos fi ddim cweith yn siŵr. Yr un cornish. Helo pawb, a chroeso nôl i PopT. Dwi yma heddiw efo Cadi, Jacob a Jed. Deud helo. Helo! Helo. Elin, gai ofyn ti beth i wneud yn dod ar rhain? Ei, gesha be, da ni'n neud heddiw. Da ni'n mynd i fod chwarae gêm iawn i weld pwy ydy'r ffrind gorau. Neu y ffrindiau gorau, oce? So, yn union. A mae yna 3 rownd, 3 cwestiwn. A wedyn, da ni jyst yn mynd i gorau atab nhw am ein gilydd. A gweld pwy sy'n nabod pwy y gorau. Dyna neu synwyr? Lot o synwyr. Argol ti'n hapus iawn, Cadi. Mae gennau'r rownd cynta, a mae'n hyn ar fy nghardyn, oce? Iawn, barod? Oce, so, yn y rownd yma, mae Cadi'n atab rhai ar gyfer fi, a mae Jed yn atab rhai ar gyfer Jacob. Cwestiwn rhif 1. Hoff ffilm? Reit. Beth yw hoff ffilm fi? Ie. A beth yw hoff ffilm Fe'n fi? gwedd nawr. Real trio i danfod hwnna i fi, cos fi ddim cweith yn siŵr. Oed, mae fi a Jed yn mynd i sgwennu nhw lawr i gael, ynddi? 3, 2, 1. Be dis ti? Fi wedi gwylio hwnna unwaith. Spider-Man, question mark. Yr un vibe? Na. Fi'n Na, meddwl... ddim o gwbl. Fi a ti a... Spider-Man a Alien. Pet peeve. Rhywbeth sydd yn annoying. So rhywbeth, sy'n mynd ar dy nyrfau. O, fi ddim yn gwybod nawr. Fi o dan pwysau fan hyn. Ti'n cysau e? O, Jed. Dwi wedi dweud... Pobl yn bod yn digwylydd. Na, pobl yn cnoi yn uchel. O, ie. Ti'n meddwl bod pobl yn? Traffic. Road rage! Yay! Hwna'n un beth. Ydy, swn i Come ddim. on, come on. O, ie, mae fe yn. Swn i ddim yn hwnna. Hoff flas creision. O, hawdd. Hawdd. Somnia? Somni, ie. Yes! Boring. Easy. Hwna'n Na, actually hawdd. criminal. Rei sweet chili. Ti'n bod rei chili na? Dwi'n methu dweud beth nhw. Walkie bacon vibes. Just vibes. Dwi'n mynd cyn iawn o'r smoky bacon. Ti yn? Maen nhw'n neis, dwi'n licio Ie, ti yn. Sy'n edrych Elin ma fe nawr, Cadi. Ar ôl y rownd gyntaf na wan, mae Jed a Jacob efo 2 pwynt. Yay. Mae fi a Cadi efo 0. Round rhif 2. Mae Jacob yn ateb i fi, a mae Elin yn ateb i Cadi. Hoff blas hufen ia. Yr un cornish na. O! Smarties. Yr un cornish. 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 Sort caramel. Sort of caramel! Fi wedi clywed ti loads o weithiau yn dweud, I love salted caramel. Beth ma nhw ofn? Wow. Oh, Ofn? come on, ti'n gwybod hwn, Els. Come Dim byd. on. Na drwy. Pre-cop, wedys i. Na, ddim pick-up. Na? Na. Nagwydda. Adrenaline. No dwydda. Ie. Fi erioed i gwein, Els. Guilty pleasure. A guilty pleasure o ran cerddoriaeth, so rhywun sydd yn... Dwi'n gallu bod yn gan. Y gan neu Yn genre, artist. ie. Fi ddim yn siŵr os ti'n teimlo'n eog am y person yma ddod. Nickelback. Miley Cyrus wedys i. O, fi'n caru Miley Cyrus. Bod hwnna. Pam sa'ch chdi'n cuddiad yna? Ni ddim, ond... Proud hwnna. Fascination. Fascination! Ni hwnna. Alpha. Yes, Cadi. Yes. Fantastic. Right, wel, mae'r ferched i cael pwynt o'r diwedd. Y rownd 3, y rownd olaf. A felly, fydd yna cwestiwn gyda 2 opsiwn. A ni angen gweld os ydyn ni yn mynd i matcho yr un ateb gyda ein partner. Mor anodd. Fi ddim yn siŵr. Sut fi'n teimlo? A fi. Mae fe yn dibynnu, ond nath hyn dod yn syth i fy menu. A fi. Efallai fi'n teimlo hwn right nawr. Aros mewn. Mynd mas. O, ie. Cael yr un peth? Aros mewn. Mynd mas. Hey. O. Definitely. Finn. Ie, definitely. Ie. Ie, Dwi'n cytuno efo chdi, Ged, ie. Ie, Elin yn cynnig o. 3, 2, 1. Ti oer. Fi drwym. Ni. Si, toim. Drwym. Achos Oi. fi'n teimlo bod yn haws i fynd yn... Dwi'n teimlo bod o'n haws i gnesu fyny. O, hawdd. Hawdd. Starter. Get it! Mae'r gêm wedi gorffen. Gobeithio chi wedi joio. O, mae amser nawr i ddatgelu'r scores. Fy mhwherau yn fy nrist yn gweud bod Cadi ac Elin wedi gael
3. O, Da ei. iawn. Mae'n drwg. A mae Jed and Jacob wedi cael 1 miliwn... Na, 5. 1 miliwn. I fod yn dig, chi iawn. yn... Da chi'n nabod eich gilydd ys ages. Ie, ni wedi. Blach. Ie, ond Just ers i ni nath di o'n neud yn ni'n well. bach. Nath ni dda, Cad. Nath o'n ni'n Nath ni dda. Wel, gwrandwch, fi'n falch bod chi wedi nabod ni bach yn well. Os chi eisiau dod i nabod ni'n fwy, mae'n rhaid chi danysgrifio. Fi'n siwr! A fi rhaid i chi adael hoff ar y fideo yma hefyd, A please. gwasgu'r gloch am y notification. Eisiau ding dong! Tan tro nesaf. O. O'i fel pawb, diolch yn fawr.